Okay, Bunker hab ich jo noch drunden. Oh Gott, dit will ich schun sick. Da gibt das Grausen bei der ganzen Gruberei. Da weern gebuddelt wie en Dammischer. Bis uff zu. So, pass uff. Der drunner is aa noch net fertig, gell? Mei Garten. Das Problem is grad, do is ko Licht drin. Ich weiß net, entweder mach ich e Loch, dass das Tageslicht reikommt, oder ich bartel selber en Baum. Und der Bunker, jawohl. Do leicht aa blau. Das schaut elegant aus, gell? Das wird der große Saal. Beheizt hammer aa, gell? Mei Schlafkammer, ich glaub, das muss ich noch anpassen, oder? Aha, der Holzboden. Do drin hab ich ihn hergenommen. Do is mei Panoramafenster. Das Bunker und hier die Lager, gell? Weiter. Und der Speisesaal. Oh Gott, was hab ich do gebaut? Naja, do hängt e bissel, gell? Ja gut, die Küche fehlt noch. Eine elegante Küche. Dort im Bunker. Dafür brauch ich jetzt meinen Boden. Und do herum, do fehlt alles. Okay, Mann, ich kenn mich aus. Das heißt, wir bauen jetzt die Küche aus. Aber jetzt mal muss der Boden weichen. So, Magnetite. Haben wir genug davon? Da brauch ich nur. So, halt dich fest, was möcht ich nochmal bauen? Ja, in der Küch mit dem rostigen Boden. Iron Wall. Tin Wall passt doch net rein, oder? Der Coffee Table. Kann vielleicht draußen interessant sein. Pass auf, ich sag da. Adobe Tile Floor. Da haben wir die Lampen noch. Haben die bleiben müssen? Also Bedrock net als Boden, gell? So, meine Bestes. Der Siltstone Wall. Möcht ich den da wieder hernehmen. Oder das White Limestone. Für den Bodn. Der Stucco Wall. Ja, ich sag dir, das nemm ich fürs Bad hier. Also, wie do rum. Weil ich möcht ja einen Pool bauen. Ich mein, en echter Atombunker, der braucht en Pool. Dass planschen kannst. Blue Adobe, sag du dazu. Da hinten ein blauer Bodn. Ich glaub, das geht. Das heißt aber, erst mal um, oder? Weil ich mein, geht nix mehr. Und da war er wieder. Kann ich ins Bett? Geht nimmer. Vielleicht ist defekt. Und bei den Sternen. Ein bissel was hab ich, gell? Du weißt mehr. Copper Roof. Brauch ich erst mal nimmer. Mit der Axt, da bleibt er da. Mein Ladder. Ballerst du eine? Und blaue Blumen hab ich keine, gell? Aber vielleicht blaue Farb. Jawohl. Und Ziegelein. Da ist immer der Sand. Bleibt auch da. Und was sagst denn? Klappt wieder. Mit dem Platz hier. Und dann brauch ich in der Küche, brauch ich ein paar Theken, oder? Wie macht man die? Aber da brauch ich, warte mal. Da ist noch ein Bienchen, du pennst dauernd. Wie schaut's aus? Kann ich mir was anderes leisten? Pass auf, der Affenkönig. Oder brauch ich grad einen anderen Hut? Passt ein Cowboy-Hut? Der passt ja grad nicht schön. Ja gut, ich sag, die brauchen noch einen Schädel. Hey, du hier. Explorer Hat. 400. Kauf ich für 1 Dollar. Bei der gescheite Helm. Schaut das geil aus? Eher nicht, oder? Der Mann mit Zylinder, jawohl. Pass auf, mein Batwing hab ich immer noch. Möcht Feuerschwingen haben, wie schaut das aus? Wobei, ich bleib dabei. Das steht mir eher. Aber mein Bienchen, das schleicht jetzt. Möcht den Geist haben. Mein Rainbow, möcht den haben. Zur Abwechslung. Vielleicht hat der Ghost Bock. So, wir wollten jetzt in den Bunker. Bitte, bleib farblos da. Wart einmal. Die Münzen. Gehn da rein. Ja, Mann, seit einer halben Stund unterwegs und noch nix gebaut, gell? Etwas skandalös. Für meinen Geschmack. Aber wir spurten. Etwas, wir fliegen auf die Baustelle. Okay, Mann, jetzt mit der Boden. Hätte der passt. Für die Küche genau richtig. So, für die Decken nemm ich. Wenn ich das da. Kundschaft. Und Mann, möcht bestellen oder was? Geht doch. Er bestellt eine Watsche. Der Trottel. Und genau die hat er gekriegt. Da sind wir mit dem Bedrock. Ich glaub, da bau ich weiter. Oh, liegt da hinten, gell? Da sind wir. Aber ich sag dir, den zieh ich da bis auf. Was sagt ihr dazu? Bevor ich mir grad den Schädel zerbrich, mach ich einfach so. Okay, Burm. Die Seite hammer. Die kleine noch. Da steht zumindest schon mal die Wänd. Der war der Limestone. Hol der Decken, möcht noch haben. Heben woll Bedrock. Awwer ich glaab, des kimmt dann bleed doch. Ich glaab, er mag die Blöck nimmer. Hot die Schnauze vull. Ich weiß net, möcht en Rand mache. Schaut des geil aus. Mit den Steinchen. Hier, net widder. Wobei, nach oben ziehen war net de Plan, oder? Ich sag der, nimm die Bredel her. Ganz e simple Holzdecken, gell? Oder wart emol. Statt der Wood Wall, der Wood Floor. Okay, bumm. Platte für Küch. Hot doch passt, oder? Wie schaut aus? So, fällt mir grad noch. Etwas Deko. Bei der Kochstation. Und dafür brauch ich Obsidian. Bitte, damit. Do sin mer im Kamin, ha? Zum Grillen. Ja gut, ich sag der, do muss ich um. Awwer für die Theken, wart emol. Do hab ich Holz gehabt. Awwer der Rand do, der stört mich. Hätt ich besser. Oder möcht ich irgendwas haben, was glatt is? Ja gut, heftig. Marsch zurück in vertraute Lager. Awwer wart emol. Do renn ich bis Jerfi. Weil dann geht's schneller. Oder gleich direkt do rein.